La primera etapa del bosque urbano La Sauceda ya está abierta, pero es solo el inicio. Gracias al compromiso del gobernador Alfonso Durazo, seguimos trabajando en el rescate de La Sauceda. Mientras avanzamos en su transformación, te esperamos los viernes de 4 a 9 p.m. y sábado y domingo de 9 a.m. a 9 p.m. Recuerda que la entrada es totalmente gratuita. Ven a disfrutar de este espacio que es de todas y todos. Gobierno de Sonora, tierra de oportunidades.